Tarare sosroddha mane hi hoi, dole lalon palon gorana, bor hoda no hona, bor hoda hole mane judi ekkena bonejot pelele mane tar hi nang hoide hi hoi aguno sanne gurinei puri jebogoi, oporad obo. Senotte hoide agun do hara no ona. Te dole hana, dole gum jana orthat sekke amolot se kalin sosuri borjonunore bhat sabi goi tabile nuruboi bhat khai di. Be gum jaddo hi nang hoide, hoda bire hi nang hoide, sumuri sumuri tabile bhat khai di nurobo. Te ajkal do dega jai ole bonole, be suna be nurobo hai. Aje kal bhat bede, hi hom, somaj onusare, hintu aje sekkene hajar hajar bojoror hi nang hoide hoda, hajar hajar bojoror hi nang hoide goto oye hoda ullekh gorana, sekke loi ikkunu ano aro no buje. Te jai hok, ecche morottor uddesho guriyo mui hongor. Bou gele, bou lole, bap ma hoibo ne serbo. Sorbo soribo, sodor bappo mabo. Morottoro siyen, mileboro siyen. Nabile sorbore honne oi, mo bappore mui bana huttim. Mo soribore honne oi, siyen noi, serbo bap ma on. Ei sangsaric jibonot dugile mane, hi hoi, dibettun serbo on. Aje tara hoda mujim, tara hoda obaddo no gurinei sola pore. Jar phole ei songsar ghor giritti jene oi unnoti oi, mane hi hoi, rokka oi. Tumi jene hi nang hoide paribarik jibonot jene toledi no poro, uguredi jitto oborot oi. Ei dinore Ponchosil rokka guri, ei je borjon sijjon hi nang hoide manyo onyo gurinei hodokkani hi hoi niyom niti palinei sola puribo. Te besa buji mui no hom, te aro mui onurot gurim, ecche bobor obhibhabok ecchon, ecche jamaibor obhibhabok agon, ekkana hi nang hoide badi badi gurinei tarare upodesmulok hodokkani hobatte. Te ecche morottun ami nange, Pigiro nange. Ni nanga? Bana Pibi. Accha, ecche olode February 12 tarik, sombacche benne nodanot amar Chakma jador hombe ai. Te tara siro jibonot jotokkon porjonto ma gorbottun jonmo dharon gocchon, ei phelan pittimit jonmo loyon di har huttur boyos agede, horo mayi bage siyen hono jone mabi hoi no pacche. Sei bidiredi tarar ekkan pittimit dhormo rujji guri prottek jador mane ekkan hi nang hoide jora sombondo, mane sumulong Changma hoda. Te sumulong olode ser babotte sumulong age, hi? Te hi hi sumulong age? Gondorbo sumulong, Buddho sumulong, Jado sumulong, somajik sumulong, ser babotte sumulong age. Te ser babotte sumulongor moddedi ami hi hoide? O, pholona bile ba, eto dugot age bejara. Dole dale guri ham gore, dhormo yo gore, punyo yo gore, somajik khetre bohut upojukto, bohut ekdom skillful. Motamuti jare hoye bekkani poripunno bhabe gore. Ar te hitte eto dugot pore? Te ekkan hoda mui do ene sanye mane iye no gorong, hintu mo doge mui peyonge ai alamot. Te mo hodan olode ei babotte jinghani gonge phelana sumulongor olode hen lokkon age. Hen lokkon hi age? Ekdine hi nang hoide serbo hen solon, henyeyo hoyong mui idu. Mohendro hen, Borun hen, Bokro hen, Sonyo hen. Jara Sonyo henot puribe, Bokro henot puribe, Bokro olode benga honga, Sonyo ole hissu nei. Mohendro hen begottun upojukto, te Borun hen olode se toledi. Jara Sonyo henot puribe, sigun olokke ei somosto jora sombondo, jora sumulung ai. Ei sigunor tarar hi agede, tarar jinghani ekkena hiju engor mengor mane godi jai de ai. Degong ole emon bhabe hi ai, hi suli age. Tar bobissot jinghanini tarar hi oi? Degong ole emon mane jorayo soto oi pare. Ekkan Bhogoban no diuk, iyen do mane tarare hotte hoda noi, mane mui ekkan niyomo hoda hotte ai. Taratte jidukko ei pittimit, helang pittimit, adej Buddho jonmo loyon, aro je agami guri dosso Buddho jonmo lobak, aro se punedi se debeda raja agon, 36 koti debota amatte mane sob somoi amare mane debeda raja agon, tara amare sob somoi pala dok, sob somoi amare uju sogedi sadok. Ei ecche jarar jora sombondo oi jar, Sigunore tara suge mongole rokke gotton, mui iyen tarattun bor magi dong. Sir, iben mainly karon do pher do bohut age. Pher bohut age, sonar songsar bangibar moto. Hintu mainly tinen bej agatti. Tinen bej do pore para. Mane senor hono iye nei. Hi hom, hono consider nei. Ei tinen duj judi nege mugor moddhe tinen duj judi gora guri oi di pokke oi, sot hono consider nei. Ekdom hi nang hoide iye, easily, puro hi nang hoide sot pade neg mugor jiban par obar chance age. Ek olode, te mui do mogoddima golleyo mui hi hom, ei je sineli mogoddima, iye mogoddima se hoi dele, tumi je iyot jara iye ago, tumi je sunno mo sineli mogoddima yo mui homba oi tuli gorong. Te mui olonge iyeni hodokkani mui hub direct direct gurinei hoda hong. Te thuk todrup iyodo mui se porjaye mane ekkan direct hoda hong. Ek olode number one ot olode por pagol. Por pagol jinissene nege mugor jinghani, sonar songsar bangi dede ekdom easy. Number one, por pagol jinissene. Jehetu siyanye mogoddima ami bohut guri ecchi. Te por pagolotto do tumi hobor, pibire judi ta mokko pelene judo mile luk gore. Julittun udibo ra. Senor hono daru nei, hono panigo nei. Te juli judi pibirore pelene arokko jon manuj dele magen, sibere judi luk gore, toile pibirettun udibo hi nang hoide ra. Te senor hono iye nei, daru nei, talim nei. Te ek, dui olode, idikke sonar songsar bangibar aro karonan olode obab obijog. Obab obijogo karone hiyo hi nang hoide sonar songsar bangibar sombhabona age. Obab obijogotte olode tenga poije, dhon sompotti, hebar debar, jen icche sen guri no paile, he no pele, loi no paile, sottuno hi nang hoide sonar songsar bangibar ei chance age, ekdom easily chance age. Manuj mattere poran bola jittur jeye moron sil. Osuge muri pai, nana babotte accident oi ai muri pai. Te siyen do ikkunu se karonottun oi na hoide neng mugor sonar songsar bangi jai. Ortat Bhogoban Tothagoto Sommok Sombuddho sidu mui prarthona guri dong tomare, siyen tumi lagodo no peyo ebong toma sidu siyen noyo ejok, hintu siyenore hintu rokka guribatte nei. Ui dibe point, number one point no loi ar number two point no do. Te ekku do ei 9ta bajedi, 8ta 50 oye prai mane time over loi. Te mui hintu hissu noyo hom, ei bo tokkettun aju kuno te guri, te jamei tokkettun hinanghoide aro guri. Te jai hok, mui bego sendi undi ole ekka guri, ei goro malik hoi jebe. Accha, jai hok, ei je do hinanghoide pijor aro hinanghoide juri, mane hinanghoide iye jora. Bani dilong, je do tubinei, dini guri tubinei. Te Bhogoban ashirbade, indi suge mongole hinanghoide jodon mane oi belo goi. Te ikkunu olode hi hobo, ei bodari tokkettun tara je mane ei jabot je tumi loi agon tumi jodon ba suk ba mela, hai jodon diber, mane hoda batta, ei jabot je ekkena mane hoye. Te gelle helettun durinei je ade bodari tokkettun je hissu ei jora sugulo muri na hoi dene. Mui o sedok bare mane hi hobo experience nei mor. Je ei jabot degi te je mane hobor pa no jai je puri bela jai. Te se hoidena judi di ekkena mane uno hai di oi. Te aro bodagi tokkettun gelle hine hoi te mane ecche porjonto judi di ekkena mane tara ba hi hobo. Gura gulung gorana hoidene. Ei thana, ei somosto hoidene thana. Nijo judi mane iye opuron thai di oi, te nijo gune mane siyen hi hobo, songsodon guri niba iyen mui mane toma idu hojoli gurim. Te jai hok, na hoide jidukko, na hoide iyot geni guni ecche, bora iyot bekkun jana iyot bekkun agalo geni guni ecchon. Te ecche, tumi loi aro juli hina hoide jodon hina hoide, dol dal guri hina hoide successful guri mane oi gelo oi, bekkuno darai, Bhogoban ashirbade, esonotte jai hok mui goro girisso ijebe, bekkunore aro ek pola hina hoide huji hoda janenei mane mui di ekkan tai mane thumuri dilung ai. Sadhu, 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 sadhu. Ta se iye, se duduli niya hokke dena. Miler guardian ar morot. Na, na. Hibiri. Na, iye, ta be. Hibiri boje hode. Sini guruttopurno. Ecche sadharon mui Brahmon ijebe hodokkani bhul truti oide oi. Hoda sole. Ecche montro puranot hoidene Tothagoto Sommok Sombuddhottun ebong ki bojonottun mui khoma sang. Te jidukko somoi maje nijo mone sompunno mujunge ecche mui iyeno hi nang hoide tomaidu sangor. Te ecche jodokkani upodes bo ar jamei ya, ibe pokkotun jamei uddesho gurinei, bo uddesho gurinei jati oye. Te jai hok, sini tumi monot ragiba. Te se sante ei Pramod Thakka olo para sari lokopal debotai tomare rokka gotto. Goto Buddho jidukko gotto, prothom oyon ebak, sigune tomare ashirbad gotto. Ecche hi nang hoide Bhogoban Sibuli Buddho tomare ashirbad gorok, tomar paribarik jibonot ai unnoti, ecche tenga poije dhon sompot hono obab obijog jene no thai, jene no po tumi, te be duributo une tomar ecche paribarik jibon jene santiye jai, ettu porjonto tomare mongol kamona guri di, ecche siji jodonan hi hoi, somapto ba duje dilungi ai, bekkunore namaskar. Sadhu, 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 sadhu. Brahmonor montro pala pureye, ekkunu bhat hebak, ei je gorba une je bhat hadon, ei community hall-ot bhat jugol guri don, jara jara gorba boleyon, ei se gorba gunor ekku je bhat hadon, sen ekka tomare share gorongor ba degangor. Hibir ar Juni mela bhat hadon. Jare iyot. Tor sulo bojocche ei rongan, ekbar pedung aja guri sale no thebo ar monottun gele goyo mui mori. O mor porani, please tell me yes. Tui ole mor best of the best. O mor porani, please tell me yes. Tui ole mor best of the best. Ona mor jinghanit somari. Ekbar pedung aja guri, ekbar pedung aja guri. Hibir ar Juni mela. Beraj hala sulan irdi, mone hoi dele gottung bigidi. Beraj hala sulan irdi, mone hoi dele gottung bigidi. Saut tulong mor hojpana hun bili, aro dorang mui jadiri bijidi. Oh mor porani, you look so fresh, you look so cute, I'm really impressed. Mor hojpana sana ekbar babi, ekbar pedu meye guri, ekbar pedu aja guri. Sukun sele tor hogil hogil, jolong jolong tor utani, ye hala hala tor sulani, ranga sik sik galani. Badi mudi sipe nape, sogodar mari, mile monan hari, sade lage puri mile, ye hamor pagas tui nigus nigus, ye monan gore mor sigut sigut, he. Gumot pole mor no eje gum, sogot baje tor goronan. Gumot pole mor no eje gum, sogot baje tor goronan. Jal ude monot pude duk, hitte no bujoj tui mor monan. O mor porani, hojpana gorisa, ekbar hojpana more tui disa, mono doroja ekbar hulisa, no degej more signal, no entry. Ekbar pedu kiss guri, ekbar pedu aja guri, tor sulo bojocche heye rongan. Ekbar pedu aja guri, sale no thebo ar monot duk, gele goyo mui mori. O mor porani, please tell me yes. Tui ole mor best of the best. O mor porani, please tell me yes. Tui ole mor best of the best. Ona mor jinghanit somari. Ekbar pedu aja guri, ekbar pedu aja guri.